Welcome to your third mihi. It is always good to have more resources at hand when you need it. You don't want to become known for saying the same mihi over and over again, and nothing is worse than being a parrot, repeating everything it is taught by repeating itself. Please listen to the recordings over and over again. Learn one line at a time is the easiest way. Haere pai ma te Atua koe e manaaki. Tapatapa tū ki te rangi mai i te whai ao ki te ao mārama tihei mauri ora. Ka mihi ki te Atua te kaihanga o ngā mea katoa, ko ia nei te timatanga, ko ia anō te whakamutunga, whakahonoretia tōna ingoa tapu i ngā wā katoa, korōria ki te Atua. Ka mihi ki a Kingi Tuheitia te herenga o ngā mātāwaka mā te ringa whakaora o te Atua e manaaki, e tiaki i tōna whare, tae noa ki a tātou katoa i te rangi nei, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate rātou kua mene i te pō. Mā te Atua koutou e manaaki, nō reira, moe mai, moe mai, moe mai rā. E te whānau, hara mai, nau mai, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki tēnei huihuinga, ki te kaupapa o tēnei rā. Nō reira, piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Ehara i te mea noa nāianei, me aroha nō ngā tūpuna i tuku iho, i tuku iho. Te whenua, te whenua he oranga mō te iwi nō ngā tūpuna i tuku iho, i tuku iho. Whakapono, tūmanako te mea nui, ko te aroha nō ngā tūpuna i tuku iho, i tuku iho, i tuku iho. I tuku iho. Hapiti hono tātai hono te hunga mate ki te hunga mate, moe mai, moe mai, moe mai rā. Hapiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, nō reira e ngā waka, e ngā mana, e ngā reo, e ngā whānau, tēnā koutou, Tēnā koutou, tēnā koutou katoa.